Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni WM te hun ngah kha ka hih manin ah lungdam mahmah ing. In ah tu zingsang phualpi AG ah cimawh huh kamciam va laksak in ah, zekai pian ung in ah nai lang khawng tawlnga a hong tungto hi ing in ah, ka simnop Pasian kammal hong sim ning in ah, tuni tak a ka simnop Pasian kammal Luka a lian 10, a neu 41 pan 42. Luka a lian 10, 41 panin ah 42. Ahi zongin Topa in, Matthai, Matthai aw, nang na lunghimawhna tam hi. Ahi zongin a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Tuni in ah ka gennop thulu, a buaina uh a kibang lo numei li cih khat gensuk ni. A buaina uh a kibang lo numei li. Hih i Lai Siangtho simna bel, a Lai Siangtho i sim phetin ah a tangthu teng tel pah dingin ah kilamen hang. Khatna ah, buaina le lunghimawhna a hau phadeuh. Tua a lunghimawhna nangawn zong Pasian lam hi lo in ah, leitung vai-ah a lunghimawh phadeuh Martha. Luka a lian 10, a neu 40na ah, Martha aw, nang na lunghimawhna tam hi. Martha in ah zin nei ahih manin ah a nek a dawn ding lunghimawh hi. A an dingte lunghimawh in ah buai a kisak mahmah laitakin, Jesu in ah a buaina thu a genteh a pakta mahmah ding a sak leh, i Topa in ah, nang a hi mah ei na na ci lo in ah, nang na lunghimawhna tam lua hi ci-in ah na na confirm lo in ah, khat veivei leitung i nuntakna sungah vai nei lo kuamah ki-om lo. Nasep ding le maban nei lo kuamah om lo citciat napi hangin, ahi zongin ah tua a maban teng a bulphuh phadeuh, a manlah phadeuh, a kimanlahsak phadeuh, hun awng a kineisak lo phadeuh, Pasian adinga hun a khen zo mahmah lo phadeuh ki-om hileh kilawm hi. Ka khualzinna ah papi khat in ah thu hong dong in ah, amah pen ta nih nei. Tua pan ah bang hong gen hiam cih leh, Sia aw, hin man om ka sa kei hi. Bang hang hiam ka cih, bang hang hiam cih leh, zingsang in ah ka thawh phetin ah nasem ka kuan a, ka khutpi mek in ah nai 8 sung na ka sem hi. Nai 8 a cin ciangin inn ka ciah a, kisilin, an ne-in, lumin, zingsang teh nasem kuanin, ciahin, kisilin, an ne-in, lumin, zingsang teh nasem kuan ka hi a. Tua dan bekbek ding ahih leh, sawtvei nuntak bang nuntak thaman om hiam? Tun si leng vai veng lel lo hiam? Hin man om sa keng, hong cih ngeungau pen ka lungsim sungah phawk zelzel ka hi ve. Khat veivei i nuntakna sungah i gilpi a di bekbek a na sem in, hin man dinga na bangmah sem kha lo. Hin man dinga bangmah nuntak khat zong om lo a, hih khap khat lel a dinga tho, khua-ul kai lianga na sem, ne paikhia, sem, ne paikhia, dawn paikhia, tua teng tawh kilehleh lel a, kum 80 i nuntak pen hin man a om het lo nasep na hi gige ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna pen, ei pen bang tawh kibang ei hiam cih leh, taksing tawh kibang hi ci, mihing nuntakna. Singkung dangte pen phuk leng i phukna munah hong sel thei ci. Ahi hang taksing pen i phuk ciangin ah sel cih bang om nawn lo-in ah a bul muat cip lian. I nuntakna zong tua bang lian hi in, theh bangah a likik ding lah hi lo. Gua bangah a dawn suang ding lah hi lo. Khatvei khang khat nuntak tawh i sih baih leh a man baih, i sih hak leh a man hak, khan khat nuntak tawh a bei ding i nuntakna pen hih lai-a gilpi a di bekbek a nuntak zawzen pen Martha i nuntakna hi-in ah hin man om lo hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah khat veivei tun i biakinn bangah hun bang hun teng kipia hiam cih leh a gentehna pongin kal khatin ah service thum vei, pawlpi thunget khat vei cih bang ahi zongin, a hatte in ah a kikal ah thunget tuamtuam ahi zongin ah, nupite in ah an pham ci a kipan, tuate ni thakhat ci ahi zongin, mimal simna ci ahi zongin nei hi hang. Tua khempeuh pen hun i piak zawh loh hang, i sep zawh tantan i hin man hi zaw in ah, i na i hun piak zahzah pen a tamzaw i gilpi a ding hi gige hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Martha kiangah Topa Jesu in, Martha aw, nang pen na buaina tam hi, na lunghimawhna tam hi, ci-in ah leitung a ding bek a gimna, tawlna, sepna i cih pen a muat ding nasepna hi-in ah, hin man a om lo hi a, Martha in tua leitung vaite lunghimawhpih, buaipih hi cih a khatna gen ni. A nihna ah, Marka lian 10, a neu 37na ah, James le Johan-te nu in ah a tate panmun ding buaipih mahmah mawk ahi ve. Topa Jesu a tut hithiat laitak a James le Johan nu hong pai in ah, Topa Jesu kiangah bang gen hiam cih leh, Topa aw, minthang kumpi tokhom tungah na tut ciangin, hih lai-ah ka tate gel khat na ziat lamah, khat na vei lamah hong tusak in, ci-a a va nget teh, a Lai Siangtho en leng, a gei-a a naseppihte zong heh mahmah hi, ci ahi ve. A Jesu nungzui citciat khat a ziat le a vei-a tu ding pen a nu na buai lua. Tua ahih manin i Lai Siangtho hi ta leh, leitung tangthu hi ta leh en leng, a tamzaw in ah i buaipih pen panmun kibuaipih thei mahmah hi. Nungzui 12 ten zong Topa Jesu theih loh kal in ah, ei teng lakah kua i lian pen tam na ci heihai mawk ahi ve. Nak buai khia lua mahmah. Ei teng lakah kua lian pen ding e hiam? Tua khong na buaipih. Tua ciangin ah David in ah a tapa Solomon pen kumpi ding a cih pen Absalom na buai in, Absalom in ah tua kumpi pen na sut. A pa kumpi pen aman na sut. Saul pen Pasian in a kumpi gam lakhia ta leh tua a tutphah mah ut veve. Tua ahih manin leitung tangthu hi ta leh, Lai Siangtho sung hi ta leh, a kibuaipih khempeuh lakah khat in ah panmun kibuaipih a, hih lai-ah James le Johan te nu in zong a tate panmun ding buaipih mahmah in a om laitakin ah, Lai Siangtho sungah bang na gen mawk hiam cih leh, Thuhilhna a lian 7 a neu 1na ah, a manpha paknamtui sangin min manpha hoihzaw a ci. Ute naute, panmun sangin Topan min manpha thupi sa zaw hi. Amen. Panmun sangin ah bang thupi sa zaw hiam cih leh, Lai Siangtho in min manpha thupi sa zaw hi. Tua manin ah min i cih pen a hau khempeuh a min pha lo hi. A pil khempeuh a min pha lo hi. Tua manin ah min manpha i cih pen Topa in thupi sa ahih manin Abraham thupha a piak ciangin, Abraham aw, hausa dingin nang kong koih ding ci lo ahi ve. Abraham aw, kumpi in nang kong koih ding ci lo, na min kong liansak ding ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah James le Johan te nu in ah a tate adingah a lunggulh pen panmun lunggulhsak a, ahi hang Pasian in panmun sangin min manpha thupi sa zaw hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah James le Johan te nu pen panmun buai-a buai in ah, Martha pen leitung vai buai-a buai hi. Tua manin ah Abraham pen Pasian in ah, nang pen miau-uk in kong koih ding ci lo. Nang pen MP khat a kong lamto ding zong ci lo. Nang pen na min kong liansak ding a ci mawk in. Guai, a lamdandan Abraham pen a min hi ve aw, Pasian in thupha a piak. Min hi ve aw a thupi. Tua ahih ciangah Abraham min pen tuni dong mang lo mawk ahi ve. A sih pen tangtawng hi, tuni dong mang lo hi. Mi pawlkhat pen si nai lo napi ah a min kithei nawn lo. Tua pa si ci leh nu hi panpan maw piuh ci leh, a min a man zawh sawtpi na hi mai. Ahi hangah khatkhatte pen a sih sawt mahmah ta leh a min bei thei lo. Tua mah bangah Pasian in na min kong liansak ding ci ciangah tun zong Abraham min pen mang ngei lo ahih ciangah thupha i kipiak ciangah thupha ngah o ci ziau loin Abraham thupha ngah in kici se ahi ve. Tua min pen tuni-in ah i lunggulh pen hi ngiat ta hen. Min thupi hi ei guai. Tua manin ken Lai Siangtho sung bangah hampha ka sak mahmah pen kua hiam cih leh Abraham, a nihna ah David, thupha kipia leng Abraham thupha ngah o ci se mawk. Hau in, pil in, siam in ci suk leng zong a man hi lel ahi ve. Ahi hang Abraham thupha ci se mawk. Tua ahih ciangah Pasian in a min liansak ning a cih pen liansak takpi in ah tuni dong a min mang lo. Tua bek tham lo in ah David zong pen nangma khanggui pen kizom paisuak ding hi ci mawk ahih manin David zong pen hampha ka sak pen i Topa Jesu pen amah Jesu in a pi in a pa pen Joseph, a nu pen Mary. Ahi hang Lai Siangtho sung na en le uh cin Joseph tapa kici ngei lo, Mary tapa kici ngei lo, David suan Jesu kici sese. Amen. Tuni-a i lunggulh i dangtak in ah Topa kiang pana min manpha hi ta hen. Min Pasian in ah na min kong liansak ding mah tawh. Tua manin ah David suan Jesu kici in Jerusalem bang pen mel, Jerusalem kici bek lo in ah bang kici ai ta, David khuapi kici maw. Tua ahih manin ah min i cih pen nak thupi khia lua mahmah hi, ute naute. Tua ahih manin panmun i cih pen gam khat ah kumpi tokhum pen nga om lo, khat bek om ai. Tua ahih ciangah nga tu thei lo, khat bek a tut ding hi mawk ai. Ahi hang min i cih pen Topa maipha a ngahte tungah Topa'n min manpha pia hi. Tua ahih manin hih lai-ah James le Johan te nu in panmun buaipih. Hih lai-ah Martha in leitung nate buaipih. Tua ahih manin hih lai-ah James le Johan nu tungtawna tenkhansa i lak dingin ah tuni-in i buaipih in ah Topa kiang pana maipha le min manpha hi ngiat ta hen. Nangma min pen kip tawntung ding a, tua min pen a manpha paknamtui sangin manpha zaw lai hi cih tua a nihna ah a gen nuam hi hang. A thumna ah Kumpite Masa a lian 21 a neu 1 panin ah Jezebel in ah bang buaipih hiam cih leh go le gam buaipih mahmah hi. A tangthu pen hih dan hi. Naboth a kici khat in ah lenggui lo nei a, hoih mahmah ahih manin Ahab kumpipa in ah deihgawh hi. Tua ahih manin ah Ahab kumpipa in ah Naboth kiangah, na lenggui lo hong leisak ve, a cih leh Naboth in ah, ka pu ka pa gam ahih manin kong leisak kei ding hi, a cih teh Ahab pen a lungsim na in ah a lupna tungah kidenna hi. Tua laitakin a zi Jezebel va pai-in, pasal vai kei teh, kumpi khat lawmlawm, tua hih lai-ah daipam khat i neihsa deihgawh a na lup niangnuang, that phei inla luah ve. Na kumpi hihna koi lai-ah koih na hia ci-in ah a zi in ah a hoih loh lamah tha va pia in. Tua leh Jezebel in ah a pasal kiangah bang gen hiam cih leh, na ngai o, zing le thai-ah ken tua lenggui lo nang hong pia ning ei ci-in a nasemte sawl in ah, Naboth man unla, khualai zangah dingsak unla, teci man lo nih a mai-ah awngsak unla, suang tawh denglum un, a cih leh tua dan a lawmten denglum lian. A denlup takteh Jezebel va pai in a pasal kiangah, tho inla an ne inla, na lenggui lo deih na ngai hi ta ei, la phei o, teng o, ci mawk in. Jezebel i lungtangah go le gam bekbek om ahi. Tua ahih ciangah leitungah i buaipih a kibat loh dan. Pawlkhatte in ah go le gam bekbek buaipih, Pasian awlmawh man lo. Pawlkhatte in ah za bekbek buaipih, tutphah bekbek buaipih, Pasian awlmawh man lo. Pawlkhatte leitung na bekbek buaipih, Pasian awlmawh man lo. Ahi hang tua go le gam a buaipih nu pen ama i luang le a site pen uite in ah khualai zangah liak deldel in ah, a sate uihangte in ah a pek a gai hi ci maw. Khat veivei leitungah go le gam a deih lo kuamah om lo hiam? Ahi hang maw, nu le pate, go le gam i cih pen mei in kangtum thei hi. Go le gam i cih pen mi khatpeuh in ah hong sut thei hi. Khatvei i lai-ah gen ngei ung in ah, siate tawh ka zil lai un ah, Sozang ka tun uh teh, tuak in ah kaphi khawng dawn. Tua leh ka khawlna uh innteeknu in ah, siate, tua nong pai loh kikal uh ko thu lianpi tuak hi ve hong ci. Bang na tuak mawk na hi vua? E maw, thautawi teng pai in ah, ka khuazang uh a hua mual pang ang tusak in. Tua kal a ka inn teng uh kiluhto in, a muh zahzah uh la, ko a bang teng 100 val, ka khua sungah teng 100 val a lak pen thum bang om. Teng 70 pawlkhat, teng 80 pawlkhat. Siate, kum 10 lom ko meh thu zuak thiamthiam a ka khol uh hi ven. A hehnep dan ding haksa mahmah mawk ai. Mi laksak hi in ah, na kham lukhu ding uh hi cih bang vava la hi thei lo. Tua pen gamlai pau ahi ve. No khawng ten thei lo ding. A tua a kilaksak pen teng 70, teng 80, teng 100 a kilaksak pen kihehnem siam uh, na kham lukhu ding uh hi va cih pongmawk theih lam lo. Khaici ding hi cih bang la hi thei lo. Upna khaici la hi tuan lo. Tua pen kum 10 a kikhol thiamthiam pen go le gam i cih pen zingkal khat ah a bei thei mawk ai. Jezebel in ah tua thei lo ahih manin go le gam a dingin ah a nuntakna a bup a pia ngam mawk in, ahi hang tua go le gam pen amah luah kha tuan lo. Go le gam thupi lo ci hi khang. I buaipih penpen tua ahih masak loh ding thupi hi. Amen. Tuma kum 10 lai-in ah Seyi panin ah hua lam khempeuh tai-a kong ciang kangtum ding hi ci-in ah thusuak khat awng leh nak up loh lua mahmah ding hi hang. Ahi hang zan khat thu-a, sun khat thu-a kang mawk ahih manin, tua a kang teng pen teng tul hi ta leh, teng za hi ta leh, vut lakah kithai thei nawn lo hi mawk ahi. Bei thei, i go i gam teng pen a bei thei lua. Khatvei kikhawm dinga kong pai uh leh, ka kung mai uh nupi khat la kapkhia lo, kidik naknak kei. Innkuanpih nu in ah, a bang vai a hia nang a cih leh, pasal khat in ka khing sut, kitat pak lo ahih ciangin suhsuhna ka hi teng hong at ci lai. A gawl nangawn a khi in at. Tua pen zingkal khat a bei. Tua ahih ciangin hih lai-ah Jezebel in ah go le gam thupi sa mahmah. Ahi hang tua go le gam pen zan kal khat ah a bei thei, sun kal khat ah a bei thei. Tua manin Esau in ah a gam pen ankuang khat tawh a zuak lai-ah amah kap se lo ahi ve, awlmawh lo. Tua gam sangin gilvah ding thupi e ci lel in. Aman tua gam pen mehkuang khat tawh zuak lel in. Ahi hang a pa thupha a ngah loh ni-a bel Esau bel kap kelhkelh mawk ahi ve. Tua ahih ciangin Esau in a deih pen bang hiam cih leh go le gam hi lo a thupha hi. Amen. Amen. Pasian maipha, Pasian thupha. Ute naute, i go i gam pen kihaltum thei ahi ve. Ahi hang thupha pen kang thei lo. Mi in hong sut thei lo. Mi in hong guksak thei lo. Damiahte in hong taih thei lo. Tua thupha pen Topa sungah om hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih lai-ah nupi, numei thumte a buaipih uh kibang lo hi. Khat nu in ah leitung vai teng buaipih hi. RWM kikhawm lo, ka ankuan huan dia. Thungen lak kong nong pai kei a, ka kelan. Bang ciang nipi ni zing kikhawm lo na hia, inn ngak ding om lo. A lunghimawhna tam lua hi ci mawk ahi ve Martha pen. A lunghimawh tam lua mahmah hi ci Topa Jesu in ah. A nihna ah James le Johan te nu pen a tate panmun buai a buai. Ei zong khat veivei i tate bawda hoih penpen mah nei lo pipi kahsak tantan hang. Tua pen i tate a dingah i buaina hi thupi mah. Ahi hang Jezebel bangin a tawpna ah tua tutphah a tua engineer a ngah a, doctor a ngah a, ahih kei leh go le gam i nei a, tai-in mawtaw i nei zongin thupha lo tawh leitungah a nop khat zong om lo hi. Guai aw, Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Amen. Lupna nuam pen a na lum vo. Pasian lo tawh ihmut tui cih zong a baih hi tuan lo. An lim pen na ne vo. Pasian lo tawh ngasa ling awk mah a bat hun a om thei mihing nuntak. Tua ahih ciangah a thupi penpen engineer hi mah, thaikhong hi mah, panmun hi mah, tua ahih kei leh a thupi pen go le gam hi mah, ahi hang tuate khempeuh tungah a thupi zaw khat om in i Topa maipha hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ta hen. Tua ahih manin a taktaka gentehna na tuni hang kikhawm lo khat, bang ciang kikhawm lo na hia cin kikhop tuate na pai lecin hai cih taka hai a kei kikhawm leng hih teng kuan sem ding ahi a ci kha ngelngel ding hi. Ahi hang tuate sep ding teng ei zong a nei lo hi tuan lo zel ei ve a tua. Ko tuni, tua lai-ah an kipa kikhawm thei lo. Tua lai-ah ka pai nading khat om ahih ciangah hi thei lo. Ka tanaute khat uh kham pan hong paisuk in maw. Kikhop loh hun sungah i tanaute hong pai lo hi leh kilawm ahi ve maw. Kikhop sungah hong pai se, i thunget laitakah hong pai se, i thunget laitaka vai khat hong om se, tua pen mihing ngeina om lo cih bang leitungah om lo, leitung i nuntak laisiah bei ngei lo. Ahi hang Jesu in ah na lunghimawhna uh a tam luat teh a ci bek ahi ve guai. Amen. Om kenteh Jesu in ci lo. Khephiat tawh tua teng phiat mang un la u le nau nei kei un a ci hi lo. Na lunghimawh uh a tam luat teh ka khephungah na tut hun uh tawm lua hi a ci hi. Amen. Na lunghimawh a tam luat teh ka khephungah na tut hun uh tawm lua hi ci. A tawpna penpen ah Mary in ah bang buaipih hiam cih leh, aman tua khempeuh a thei lo hi kei ci. Ahi hang amah koi lai-ah tu gige hiam cih leh, i Topa khephungah tu gige hi. Khut beng in a kipsak dih ni guai. Amen. Amen. Tu laitakin ah hin man na neih theih nadingin na khat teitei sem in hong kici leh, kei inn ngakngak khat in bang sem zo ding ka hiam? Kei numei san khat lel in bang sem zo ding ka hiam? Ci kha tek kha ni. Ahi hang na khat teitei na khut sungah om hi. Inn nupite pen a tamzaw no khut sungah innkuan a thu kinga lo tawh kibang napi in a vai kinga mahmah hi. A thu kinga khol lo tawh kibang napi in a vai kinga mahmah ahi ve. Tuaten zong tuah kha khon khat nei hi ding e. Tua ahih ciangah inn nupiten pen anpal cih khawng kikum tangtang kul lo a, 5000, 10000, no i power tawh, na power uh tawh na zat thei uh. Ahih kei leh upna khaici cih khawng, ahih kei leh thungetna cih khawng, a taktak ah ci leng inn papi khawngten innkuan hun bawl ni cih khawng pen hong phuangkhia vatvat ding mi kibaih khol lo. Ahi hang pasal pen Sia Kam Hau in a tung khauh mahmah napi in a sung nip mahmah. Numei pen a tung nip mahmah napi in a sung khauh mahmah. Pasalte pen hopih lecin a lehpau vava hang hong zui heihei lel hi. Hong mang heihei lel hi. Tua ahih ciangah lup ding i ut leh hun bawl pak ni ci lai hang kin thuaithuai viau e. Tua bekbek zong nasep khat hi pah maw kei guai. Amen. Nupite nasep hoih ci pen tua bekbek zong hi pah maw kai ve. Tua ahih ciangah a pa in Lai Siangtho tang khat hong sim aw ci mangmang le ci. A khuamu lo khawng kinei haihai vial dingin a yang nuam gige ding ahi ve. Ei tun khat veivei tua ci loin mate, a pasalten vaihawm sunsun le zang a cika ka ngen ngei cina peusi lia zawpin el leh vat zawsop ei cianga amau thadah semsem in tua cih lo dingin ke a pa in ah Lai Siangtho na deih khat hong sim pong o ci zan in no ngai leu cin thanuam mahmah hi ve pasalte. Tua ciangah khat leuleu pen numeite report i cih pen a thupi dan. Delegate ah report i kipiak mah bangah innkuan sungah zong zite report hoih mahmah ahi. Tun gentehna bangin ah ei numei pen seh thum suah, seh thum suah seh li cih zawzen lai kei na. Seh li suah seh thum, numei seh li suah seh thum pha ngel ding ei ve. Pasal pen seh khat khawng bek hi mawk ei ve. Tua leh ei teng i pasal teng e ci leng Pasian hehpihna tawh om dimdem kha ngel ding ei ve. a zum vai cih zong om tuan lo maw. Inn mah na tu ngiamnguam ding. Khatkhatte bang ciah lecin a thu ngaihsun tapi bang a, a tal khawng na dom mawkmawk dingin. A yang la bangmah ngaihsun khol lo bilbel uh ai ve. Ina a thu ngaihsun pi dan a, khatkhatten paden pau khawng a tal khawng na ngah hei hai vial ding. Man hak siu te beu ci mawkmawk in. A tua pen, a tua pana pen nang report thupi lian ahi ve. Nang report pen bang pai ding hiam cih leh, man hak zezen mah e. Sia Mung in hun zang. A nai-a pai. Tua dana na report cia, ama inn nipi cia amau kikhop loh ding. Tha ngah semsem ahi ve. Nang report hi gige ahi ve tua pen. Man pah ding ka ci ven, tua in siam lo pipi la sa dihdih. Tuan hohte ci pang zen e, na sia kei ta buang in. Peuh cici mong nai ciangah na pasalte pen biakinn tawh khen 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 nai ve. Tua pen nang report ahi ve. Tua hi ciangah a taktak a pen tua dana man hak siu teh hong cih ciang pau kawh man baihsa lua ing. Nak nop hi ve. Ka laisai lawm aw, lawm ci liang mah lawm sam kei nu cin. U zong la ci tuan kei nu cia. A zawna te na sam nading na thei keu leh. Ken maw thupi ka sak dan. Tuni bang en ve. WM hi napi in Sia Khai Neu bang tu vialvual zen hi lo maw. Thupha a ngah ding mah uh ahi ve. Te Sia Gente nupa bang tol lianlian ken eng lua ing. Ei zong ni khat ni teh zato lum khat bang khat om leng tua khawngte kingai mahmah ding. I dam sunsun, i om sunsun, khualzin leu cin la kha nih kha thum sawt, khat veivei i om sunsun biakinn khawng paikhawm leng ut huai taktak ken mi eng lua an na khua dakdak in maw. Ci zel le cin a mai nipite na i bangzah in a kipat uh ci vial le. Tha ngah mahmah deuh lo. Tuni hun zang ding kua hi de pai a ci vial le. A ut lo bang dingin a yang hong zui hemhem ding ahi ve. Tua hi ciangin nupite sep theih om lo i cih pen guai aw, i zuaupi hi, i sep ding innkuan tawh tangkem hi mai ve ang aw. Pasian in vantung kongtawh bel Peter tungah a ap in, innkuan kongtawh bel nupi tungah a ap hi gige ahi ve. No hon dandan a kipai hi in, na neu hon uh leh kineu pai, na gol hon uh leh kigol pai. Tua hi maw kei. Tua hi ciangin tua WM te i thukhensat khat pen lemsa lo ka hi ve. WM hun a kikhawm munte le zong pen hi ci, ken tua sangin a pasal a tonpih zo teng cih khat. Tua khat hi leh bel hoihsa ka hi ve. WM hun a a pasal a tonpih mun nupite letsong kipia ding hi. Kici lian leh bel. Khatkhatte bang hong tum ngam pak lo dingin akzin bang dep ding. Amah a kikhop cil hi mawk ai cia maw, WM hun khawng hong maingal pak sam lo ding e. Wah, kong khawng pan hang khua dakdak phot ding. Kongpi lah khawng en en dingin. Hong tum sunsun ciangah zong hong lut vat ngam lo ding uh a, ekbung mai khawng hang kihei hei phot dingin ah. Worship khawng hong kihei hei ding phamawh lo ve, amah biakinn uh hong tung limlim ta. Tua pen nang pen a taktak a sep theih nei keng na cih lai-ah a semsem hi mawk nai ve. Amen. Tua hi ciangah nitak a hun a bawl zo, a bawlpih zo ding pen pasalte hi lo hi ei, nupite hi ei. Biakinn ah innkuan a tun zo ding pen nupite hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah numei san kha ding, ci ngiat lo ding. Ken ka thangah mahmah pen, Kumpite nihna a lian 5 a neu 9na ah Naaman nasemnu ahi ve. Naaman pen galkap mang ahi ve. A nasemnu pen, Israel numeino khat ci lel ahi ve. Ahi hang tua numeino in ah kei sila hi ing e ci-a kineu sek ngiat loin a a Naaman a phak ciangah aman bang report pia hiam cih leh, "A, Pu Naaman aw, Israel-te lakah Pasian mizat mahmah khat om in ah, aman na khempeuh damsak thei hi ven," ci-a report a piak ciangah a Naaman in ah Elisha va zong in, tua banah Jordan gun ah va kiphap in, a dam takteh Naaman pen hong piangthak in ah, Israel-te Pasian bia nuam ka hih manin, hih lai-a Israel leitang pen sakol tawh a leitang ka pua ding a, ka inn ah tua Israel leitang pen ka phah ding a, tua tungah ding in ah Pasian ka bia ding hi. Tua pen numei san khat ii report pana a piang ahi ve guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah ei nupite ii report pen thupi mahmah hi. Mi tawh na kiho teh na report a hoih leh i pawlpi pen ki-it semsem ding, kipumkhat semsem ding, innkuan cidam semsem ding. Amen. Na pasal pen lawp semsem ding. I report a hoih kei leh. Tua hi ciang Naaman pen galkap bu ahi ve. A yang a nasemnu pen sila ahi ve. A yang hih galkap mangpa a pianthak nadingah silanu report pana a piang hi. I papi taci taci. Hey, no pate na hi ve ua, innkuan sung khat lohna na tua ci, na tua ci uh. Lawm, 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 lawm. Tua hi ciangah khat veivei i report thupi mahmah. Tua ahih manin numei hing sep theih nei keng ci kei ni. Mary Jesu khephungah a tut pen Topa Jesu in a nasep hoih ahih manin kikhawlsak lo ding hi ci. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute, Kha Siangtho hong kibua hen la, ei teng hong lawng ngiat ta hen. Ei teng hong lawng ngiat ta hen. Nang hangin na innkuan khanlawhna piang ta hen. Nang hangin na pasal biakinn tung ta hen. Amen. Tua hi ciangah numei, hih lai-ah sila numei khat in a pasal zong hi lo, a topa nangawn piangthaksak zo ahih leh, nang na pasal khah ken, na tate khah ken. Hi mawk ai. Amen. Pasal zu nene a nei khawng a tamzaw pen en thuhilh ding bekbek a na pang kha in ah, pawlpi pan hi ta leh, u le nau pan hi ta leh, innkuan sung pan hi ta leh, thuhilh ding bekbek a na na pang lua in, a taktak a ci leng amau tua i hilh teng na lot, a na lot ngah zo na sawt lua. Laivuan bang hi leh a mat a ngah khil lo ding, full mark a ngah khil lo ding. Tua hi ciangah pasal khat pen zukham sang tung, en kongkhak kiang pana na pang. Gen ding teng bang agenda na gualkhol zawzen. Tua dan duangduang tawh na tate sangsap zong pia zo lo, zum lo maw. Na zi na ta bang ne hen ci na, mi inn le lote en ve, nang bang inn sung hong tensak sawm, bang a nong piak sawm na hia, zum lo maw. Ci mawk na hih ciangah na pasal pen zu a khamteh inn hong tun ding sang sawm a giah ding ut zaw. A zi ngai lo hi lo, a zi hang nuam a sa lo hi lo. A hangah aman tua hilhna pen kham lua. Nang tua lup ma teng sim loin lup khitte whiteboard pa lo a tentan na pia lai na hih ciangah. A zawhna ciangah lawmte a bildim lua. Tua teng zak sangah kong lakah thosi thovai lakah lup pen lawmte nuamsa zaw ta. Bang hang? Thosi thovai na pia hang thu hilh lo. Tua thuhilh, tua hi ciangah amau pen bang kisam hiam cih leh thuhilh kisam zong hi masa lo. Zu hoih hi ci-a hoih lohna thei a, thei lo a a ne zong hi lo. Hoih lo sapipi mah a ne, na hilh i langah na hilh teng a man thei lua, nang zong hong mut a hi tuan lo. Na nu na pa ang pan ang kaikhia kei hi sam. Na tate uh zong a man a mut a hi tuan lo. Niksia puansia silen tengen a ci zong hi lo. Leitungah amah sangah a it zaw zong om tuan lo. Ahi hanga bang hanga tua ci? Na kisap khat bek om hi ci ei ve Lai Siangtho. Tua a kisap pen kua hiam cih leh Jesu hi. Amen. Tua hi cianga nang hong zolzol ding inah biakinn ah hong paipihpih ding na hi ve. Tua biakinn pana siate inah hawmthawhna bekbek na gen lo dingin, hehpihna thu na gengen dingin, Jesu itna na gengen dingin, hotkhiatna na gengen dingin, lungdamna na gengen dingin, tua a honkhia ding pa tawh amau hong kicheih dingin ah, tua ciangah a nuntakna hong kilamdang ding ahi ve. Tua pen Naaman nasem nu banga nang sep theih ahi. Amen. Tua ahih manin nute ahi zong, kuamah peuh ahi zong, hin man omsak ni. Amen. Numei li thu hong gen ing. Leitung vai bekbek a ultungsak Martha. Lim le vang bekbek a lunggulh James le Johan te nu. Go le gam bekbek a deih ngeungau Jezebel. A lina ah Topa maipha bek a deih Mary. Tua ahih manin nang bang buaipih taksa pen na hiam? I teel ding thupi ei. Halleluiah. Guai, themcik khat hong thuak lai un la, themcik khat hong gen lai dih ning. Paikhiatna zan ni a Sia Suan gen, Paikhiatna 33 a neu 15. Nak thangah lo mahmah in. Zan ni a Sia Suan gen pen bang hiam cih leh, Israel-te pen a lungkhauhte, a lungsim a kihei zo mengmeng lote ahih cianga Pasian in zong thuak haksa. Tua manin Pasian in Mosi kiangah bang gen hiam cih leh, na mite pen a lungkhauh hon ahih manin ken hong tonpih leng, lamkalah ka thung mang kei leh uh, nuai tum mang kha ning in, lamkalah bei siang kha nu cin, kei hong pai dah ning in ah, ahi hang ka vantung mite khat hong paipihsak ning in, tua vantung mi pen na mai uh ah pai ding, tua vantung mi nungah no pai ding. Na gal khempeuh vantung min hong dosak dingin hong zawhpih ding. Kanaan gam hong lutpih ding. Tua vantung mi hong sawl ningin, tua hong khahkhia ningin, tua tawh pai vo ci ahi ve. Tua kammal lian na ngai lecin a galte tungah gualzo ding. Kanaan gam tung ding. Bawngnawi le khuaizu ne ding, luah ding. A gal khempeuh zo mang ding. Uthuai lo maw? Uthuai mahmah napi-in Mosi ut lo hi ei. Topa, gal ka zawh leh vantung mi bek tawh zawh ut keng, nang loin, a ci ei. Halleluiah. I innkuan ah sum zong ni, lawhcing kha mah ni, ahi hang Topa lo tawh ahih khak leh, a ci ahi ve. Bawngnawi ne mah ning, ahi hang Topa lo tawh ahih khak leh. Khuaizu ne mah ning, Topa lo tawh ahih khak leh. Kanaan gam tung mah ning, Topa lo tawh ahih khak leh. Kei ut keng, a ci ahi ve Mosi in. Sum zongten sum mu thei a ngeina hi. A laizui khate hau a ngeina hi. Pilna zongten pilna mu a ngeina hi. Minthanna a zongten minthanna ngah kha a ngeina hi. Ahi hang tuate khempeuh zong Topa lo tawh ahih leh hong ngahsak ken, a ci lai ahi ve guai. Halleluiah. Halleluiah. Ngaihsun ni nute. Sum pen maw, teng 10 teng 100 i khut sungah om thei mah. Ahi hang Topa lo tawh man nei lo ngaungau a a bei hun om hi ei. Ahi hang maw, meigong tagahten akpi khat a zuak pen a deihna a zang thei hi ei. En pen teng 10 ngah zel. I khut sungah teng 10 lom i let zel hang man nei lo taka a bei hun om thei hi ei. Tua mana Mosi in, Pa aw, kei deih pen galzawhna hi kei, nang tawh. Tua bek a deih hi ing ci ei. Amen. Tua ahih manin nong paipih kei ding leh tua vantungmi nungzui-in kei pai kei ning a ci. Nong paipih kei ding leh Kanaan le bawngnawi luanna, Kanaan bawngnawi le khuaizu luanna zong ken lunggulh tuan keng. Nang tawh hi leh bek lunggulh ing ci. Halleluiah. Tua dangtakna Topa'n hong khiat ngiat ta hen. Khut bengin a muak siasia ding ni guai. Halleluiah. Amen. Tua hi ciang leitung pen bel a taktak a kua tawh hi leng nuam hiam cih leh Pasian tawh hi leh nuam hi. I haih hang Pasian tawh hi leh nuam hi. I zawn hang Pasian tawh hi leh nuam hi. I meh a lim loh hang Pasian tawh hi leh nuam hi. I lupna a nop loh hang Pasian tawh hi leh nuam hi. Halleluiah. Tua hi ciang Topa nang lo tawh ken lei thupha zong a deih masa hi keng. Topa nang lo tawh kei a Kanaan tam a lunggulh hi zenzen keng. Tua Kanaan tamte nang lo tawh ka nek hang, ka dawn hang, ka maitai zo keng teh a ci. Bawngnawi ne ding Topa lo tawh ut keng. Khuaizu dawn ding Topa lo tawh ut keng. Tua ahih manin nang nong paipih kei ding leh kei kiang paisak ken. Topa, ko innkuan nang tawh lo ka hi uh leh ka nuntakna uh na maipha pan ka kiat ni ni, na kiangah ka tawlngak ni hisak lel in. Hih leitungah na maipha lo tawh nai khat zong nuam bek kei. Nuam na sa uh hia? Leitung ah Pasian maipha lo tawh nuam na sa uh hia? Nak nop lo hi ven, leitung nak cimtak huai ven. Mi a gui aw kici te khong a hai hi lo. Pasian lo tawh a nopna leitung om lopi. Na nek zahzah a paikhia hi le lai ve. Tam nek lecin buai hi zaw lai. Tua thei lo ne ne ne. Lut lut, pusuak suak. Leitung a nopna khat zong om lopi. Lim taktak kei na ci nangawn natna hong tun thei lai ahi ve. Tua hi ciangah a nop penpen Topa tawh omkhop nuam hi ve aw guai aw. Khut beng ziahziah dih ne guai. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni takin numei li a buaipih uh kibang lo. Martha in leitung vai teng ultungsak. Buaipih mahmah. A buai lote bang hawmthawh. Tuate James le Johan te nu in lim le vang bekbek buaipih. A Jesu kumpi suah ciangah a ziat a vei-ah a ta tengah thun nuam ahi ve hih nu in. Tua leh Jezebel in bang buaipih, go le gam buaipih. I go i gam khawngte kigen thei kei e. Falam biakinn khawngte hoih kisa, mi a tul lomtatna hi ei. Tunen vo a sik teng bek ding limliam lel mawk. Go i cih khawng, gam i cih khawng deih lo hi khang, thupi pen mahmah lo. Mary in na hoih khat teel khin ta hi. Topa khephung a tut ding. Halleluiah. Topa khephung a tut ding, a maipha ngah ding, amah tawh kiho ding, amah tawh kalsuan ding, amah tawh zing vaihawm ding. Amen. Tua sangah leitungah feeling nuamzaw khat zong om lo hi ei. Zong o, zu a feeling zong o, nai khat val hong pia kei. Hong piak sung i hauh latlat hang, i teite kizawng semsem. Khaini hong piak feeling zong minute 10 zong daih ding ahi a. A thu a bel an nek keh voksa nek khit khawngte muam pheuphau in thang khawng en veva leng a nopna khat bel a om ahi ve. A yang tuang piak feeling zong sawt vei khan peuhmah lo hi ve aw guai aw. Feeling nuam penpen Jesu hi. Amen. Vak leng khat veivei Topa tawh hi leh a nop dan singkung nangawn tawh kiho thei zen hi veng. Nang nisa pipi bang hanga na tehte hi ngai a? Ka zung le tui kizom hi. Tua le kei zong ka zawn hanga a no suah ding. Amen. No suah na sau ia i pa. A puan tawh kikalh na sau ia. Cel cel. Nang nuih se lo. A no semsem ding. A puan zong pak ding, a mel zong pak ding, a sam zong pak ding hi lai. Pak sisem. No suah ngiat ding, tui suah ngiat ding. Buaipih loh dingte buaipih man lo ding, buaipih ding pen mah buaipih ding, pai, pai, pai lel ding. Hi lele guai, halleluiah. Tua ahih manin leitungah Topa ka pasal khualzin ding hi. Tengza hong metsak in, a yang tua pen nang lo tawh hileh zu thawl tam bei luan teh ci. Hi le lai ve, Topa lo tawh hileh lauhuai ven tengza ci maw. Topa sum deih ing nang lo tawh. Hauna deih ing nang lo tawh. Taih inn deih ing nang lo tawh. Cui pia taih deih mah hang Topa lo tawh nuam tuan tuak lo ahi ve. Cui pia nuai-a kapkap tam mahmah hi ve. A yanga cipek nuai khawnga nupa a thanga kimawlmawl om zel ahi ciang a mah. Nopna i cih pen cui pia taih tawh kisai lo hi maw kai ve. Halleluiah. Ei manin buaipih dingte buaipih ding. Buaipih lo ding peuhmah delete ding. Amen. Tua dingin a kihanthawn hang i genna khempeuh Topa'n i tan ciat a dingin a thupha hong hisak ta hen.